Mono godang nami godang didang amang dah. Oh. Idok na tua cajur mula toppa mula di rumah mula di gorkar mula di hutan parcerani dong. Dikok kodo juju muna ada dari baru rodo hami dison salhutna hula muna. Matura jangan. Dasar sudah pagarung do la ide sudah paubi. Sada mah kami pasaton sudi mah hamu yang aton nami dapotan tuli. Kami jangan. Di hararon nami di bagaca tikion takas dan di pabodo kamu nadi huasi muna. Imana di patibu hamuna. Amang boru nami oppu raja nakok rapak do anakna. Dohot pahok punak. Mau nyate madudu di hatta. Nunga bibuy hamureta. Buy hamusada. Lao patangapon. Amang boru nami na dua munai marataran na bidang marlubuan na godang. Amgiat madudu mamasuk mata bertua di bata. Manuai saharan ni amang boru nami Tuhan muna goparana. Dapat sauna dong ipasan di situ tua. Duluk ni panaparan, panatapan tu duluk ni pagkadua. Nang mau na taluna ko namin. Jol masih toro paparan, jala penggeng sahat tu nasa orang tua. Matuto. Ulitan na sirahit na dengan hatu gua ni pining pajak kita ni napunan. Nungay dan hamu na ulam na di bagat sadari on samon sada sinukunan. Masuk amat bertua di bata. Makorasi mang doh Tuhan. Dapat mana ni lomu jupang nalit na dinalahat gabi jala mamora kamu na tinggal di hutan sosok ni mah na tinggal di tanah parterahan margi desi ni mah diulat dan dibagatan cadarion di pangkohin ni nauli di pangkohin na degan pasahaton naim mah raja di boru mamet tutiki situ mau kami tidak kena tua di panamean di perboratan inganan di buni muna di panggabean di perhoratan nah saat di bagatan cadarion toktong mai di dakot di muna nah 10 itu 7 mani 10 lalu ada nade kan ada nauli pos marohamuna pas pasonnya mat dua dewasadi hot pemuna hot matongan di jauh ada oras mahamun anak kenami oras mahami kuda muna kuntin mada raja buru gabe jala horas raja di boru raja di ale raja di boriban raja di dongat cahuta dor raja da liat na lolo tarlu bomi masa kamu hula nami di bagasan sadarion asa dohono masuk ondapan ni tua asa pumay atong dia puan nami tuat dia bara nami jujung di sibat jujung nami hata panggabean hata parahorasan na pinasat munai papion nami mantong hot maratongan di jalan asa tutumen na tio na lote panggabean parahorasan na pinasat niya musaluna kanalian na lolo sayo na muba si Dokka yang gomose kau 10 pitu cuma di 10 alu panggabean parahorasan na pinasat munai apon nami metong hot maratongan di jalan saat di solo saat matu botean nunga saat di pasar tamu hata si gabe hata si mora tuhami bonanya suton saat bawa puhami nih gabe dalam mora tu godang ngama murta tulen non telopan yang mata martua di mata ors mamuda pa kata na uliatan dengan ors mana kami nama jalo hata pasu boti mana dari nami mono godang nami godang didang amang dah. Idok na tua cajur mula toppa mula di rumah mula di gorkar mula di hutan parcerani dong. Manotor lo kami ton gula. Badi kami godang mula payuton nang do godang sopa. Asa marmula na tiga pinitan di ulah begatan sadario. Asa matata beringin uran na jabi. Asa horas to dini anak kunang to dibandingin. Tupau tu pun tamat tua muda jabi. Lawas payuton daung mah. Tu godang silya to ni. Asa lihat gabi, lihat mamore anak kunang calu unda. Bidok na tua. Dengan do tanong lihat hatu bulan di pining horas. Baik dihami godang mengalir sikohi gabe dohot horas bagi utusi amang pagutin nami pasal daong mah tu godang sitiu asatan ni asa tiusung babani mor di karsong perang di jala martangkan song bur manar sasong mare barita ni gabiun barita ni hamorau taban nang dinaron ni anak kunanyon si pasu-pasunya mata-matu di bata siado satu gijangan nyari asa horas mah anak kunanyon horas marilah tangguloran baik daong mah godang tidak Aduh torijo do saja torijo lasrota nama berbolu dan torijo
Oído. Ora. Ini dah, Allah. Ini dah, ini dah, ini dah.